Waalaikumsalam. Apa benar ini dengan Ibu Yasmin? Ya, benar. Saya perawat Alvina dari Fikes UMM yang sedang berjabat di shift siang ini. Saya di sini akan mengajarkan Ibu untuk teknik relaksasi nafas dalam dan teknik batuk yang benar ya Bu ya. Prosedurnya Ibu di tempat tidur aja, nanti saya bantu untuk tindakan dan untuk Ibu duduk ya Bu ya. Saya membutuhkan waktu sekitar 5-10 menit. Tujuannya agar Ibu kan sedang batuk, nah terus agar lebih enakan lagi ya Bu ya, lebih cepat sembuh. Nah, ya udah Bu, saya mulai tindakannya ya Bu. Apa ada yang ditanyakan? Belum. Ya, Ibu bisa duduk Bu? Bisa. Saya bantu ya Bu ya. Ya. Nah, sebelumnya Ibu ini tangannya gini Bu, yang tangan kanan nyilang ke kiri ya Bu ya. Terus yang tangan kiri ke perut. Ibu mengikuti instruksi dari saya Bu ya. Ibu coba tarik nafas, tahan di perut, hembuskan perlahan. Lagi Bu, tarik nafas, tahan di perut, hembuskan. Sekali lagi ya Bu ya. Tarik nafas, tahan di perut, hembuskan. Gimana Bu? Lebih rileks dari tadi apa masih merasa sakit? Ya, lebih rileks. Sekarang rileks dulu ya Bu ya tangannya. Sekarang Ibu nanti tarik nafas, terus keluarinnya sambil dibatuk-batukan gitu ya Bu ya. Ya. Ibu mulai ya Bu, Ibu mengikuti instruksi dari saya. Ya. Tarik nafas, tahan di perut, batukkan Bu. Lagi Bu, tarik nafas, batukkan Bu. Sekali lagi ya Bu ya. Tarik nafas, batukkan Bu. Gimana Bu, masih sakit? Ya, sudah mendingan. Nah, nanti misal Ibu merasa sakit bisa dipraktekin sendiri ya Bu ya. Ya. Ibu mau bantu tidur dulu Bu, apa tetap gini? Ya, tidur. Ya Bu, saya di sini sudah selesai melakukan tindakan. Di sini saya sudah selesai melakukan tindakan ya Bu ya. Semoga Ibu cepat sembuh dan cepat pulang dari rumah sakit. Sebelum saya pamit, saya akan mendoakan Ibu tolong aminkan ya Bu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana-si adikul baksa isfi anta safi la sifa'a ila sifa'uka sifa'a la yughadiru sakoma. Amin. Ya udah Bu, nanti saya 1 jam lagi ke sini untuk memeriksa TV Ibu ya Bu ya. Kalau Ibu butuh bantuan saya atau perawat yang lain, bisa meminta tolong ke keluarga Ibu untuk memanggilkan perawat yang ada di ruang perawat ya Bu ya. Saya pamit dulu Bu. Assalamualaikum. Semoga cepat sembuh.